Bekkuno idu ju ju ebong patturu turu. Mui prai 5-6 bojor olo Buddho murti banangotte, hiju tenga hiju magana guri. Egore aro ekbar juju gojang Jum Sodok Times or toppettun. Mui ecche ecchong Thagursora Jonobol Buddho Viharo sidu, mo nangan Bidyasagar Chakma. Te main ejanar haronan hitte ecchong ba sen hakkon poredi mui tomare hom. Ecche jiyot ecchong sot, jiyot nahi Jeniel Chakma art banai ba bhanter solong banai ba Buddho murti banai, seno belai mui ecche Thagursora Jonobol Buddho Viharot ecchong, jiyot nahi Jeniel Chakma te ikko bhante mora solong baneye, thik senotte hodani parjar guribatte mui ecche Thagursora Jonobol Buddho Viharo sidu ecchong. Te ei bhante mora solong bana oye, senot hitte bana oye ba hattun baneye goi, se puro iyegan judi ekka hoi dile gom obo. Accha, Jum Sodok Time re bego hulim juju. Te ei bhantebo banana pisone olode, ei bhantebo olode amar hub priyo bhante, ei Jotindro Para, Thagursora Jotindro Parattun jeinei je dirgho din 29 borsa porjonto Ponjorotton mostobir oinei oi te sorgiyo oi jiyegoi. Ei pollabo ei hiyongan oyede amar Thagursorar ei 20 salottun dhuri arambo gocche, ikkine bortomane running 24 bojor padegi, 3 bojor otibahito oi jalloi, 3 bojor par oi jalloi. Amar ekkan jagrito oyede, ei bhantebo hub amare sikka di jeye. Senotte te moleyo ami ta mora solongan, ami ei je mukti baneinei banei ole, ami ta sijjo oinei oi, ami tare pujibong dirghodin. Jai hok, ibe je ama Thagursorattun ei bhante mukti banai, Buddho mukti banai, ibe amar bagine oi, Junior Chakma. Junior Chakma ta nangan. Te judi tumi degode oi bhantebo muktibo baneye, aro ta channel-ore follow guri do, ta loi jogajog goro, banei pariba. Iyen hoinei hoi mo hodagan iddur porjonto tulunge.